Helo, Mandy dwi, Aled Samuel ydw i, a dwi'n cyflwyno. Dan Do. Awn ni mewn? Wel, so well ni'n neud, fysa? Beth yw Dan Do? Mae Dan Do yn gyfres sydd yn busnesa i fewn i tai chwaethus Cymru. Mae gweithio ar Dan Do yn breuddwyd, cael gweld tai anhygol. Ti'n mynd cerdded i fewn i dŷ fel hyn bob dydd, na gweith? Dwi'n credu bod yn fraint cael gwahoddiad mewn i dŷ pobl a gweld siw maen nhw'n byw. Dwi'n teimlo, os fyswn ni yn stuck yn rwla yng Nghymru, swn ni'n medru picio fewn am banad, neu toilet, neu gin. So, dwi'n disgwyl am y gwahoddiad am drink a dawnsio fe yma, de? Y rôl Mandy yn y gyfres yw hi yw'r arbenigwr cynllunio. A fedra i ddim anwybyddu y fas penol yn y ffenast. Dwi'n ddylunydd, felly fy rôl i yn y rhaglen ydy rhoi sylwadau ar sut mae pobl wedi rhoi yr stafelloedd efo'i gilydd. Ac i fod yn onest, os oes gennych chi ddim fas penol yn eich tŷ chi, pwy ydych chi? Pam maen nhw wedi dewis lliwiau gwahanol a cadw Aled Sam mewn trefn. Os ydych chi'n stopio mwydra wan, swn i'n ddiolchgar iawn. Okay. Yn rôl i yn y rhaglen yw i gyflwyno'r rhaglen. Os yw'n eisiau mwy na mewn gwirionedd. Mae Aled wedi bod yn gwneud hyn ers blynyddoedd, felly mae o yn gwybod yn union be i ddeud. Mae'n hyfryd jyst eistedd fan hyn a gweld a teimlo, gwres yr hael yn mynd i wedi mynd nawr. A beth gorau am weithio gyda Mandy yw i ni'n chwerthu'n lot. Dwi'n ffansi aros ma, de. Roedd bach distawd, dwi dde. Y peth gweitha o weithio gyda Mandy yw, oherwydd bod ni'n chwerthu'n lot, mae dyddiau yn mynd yn hir. Rwy'n gwybod bod fi yma. Y peth gweitha am weithio efo Aled ydy mae o'n medru ffeindio rhywle i fynd am nap yn bob tŷ. Mae gen i ffugenw i Mandy, Yn ei wynabot a tu ôl i gefno. sef dim Mandy. Ti, wrth gwrs, fel the lady of the house, a wi fel rhyw fath o was sy'n byw tu ôl i'r gegin yn rhywle mewn cwpwrdd. Yn ei wynabot, dwi'n galw fo'n taib. Tu ôl i gefno, na, mo'n taib. A horwth. A babes, os mae'n behafio.